Kusatira kumangidwa kwa VJ Kene, apolisi apempha amuna kuti aziona kaye ma ID asikana amene akuganiza kuti akhonza kukhala nawo pa ubwenzi ndi cholinga chokuti asimikize zaka. Koma kodi izi ndi zotheka? Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Kusatira kuchitika kwa nkhani ya VJ Kene, apolisi alangiza aliyense wamwamuna kuti pofunsira mkazi aliyense aziyamba kaye wamufunsa ID yake kuti ayione kaye asimikizire zaka za munthuyo. Apolisi apereka uphungu potengera kumangidwa kwa munthu otchuka VJ Kene amene ndi videographer komanso content creator odziwika bwino kuno kwathu ku Malawi. Iyeyo ndi otchuka ndi mapulogalamu ake apa TikTok amene amalangiza anthu amene kwambiri amapanga zogulitsa thupi komanso amene amapanga zinthu zakusaweruzika. Pa 19 Novemba mchaka cha 2025 VJ Kene analowa mu khoti ndipo ku khoti ndipo kuti pa 19 Novemba mchaka cha 2025 VJ Kene analowa mu khoti kuti khoti limve mbali yake, ndipo akhoti anauza VJ Kene kuti ali ndi milandu iwiri. Mlandu oyamba ndi ozembesa mwana wa zaka zokwana 15 komanso kunsunga nyumba mwake ndi kumagonana naye. Mlandu wachiwiri akuti ndi osowesa ndalama zokwana 16.5 miliyoni kwacha. Ati ndalamazo ndi za munthu wakuchileka. Ati munthu uyu ndi amene wakhala akumusakasaka VJ Kene koma sankamupeza. Akhoti anati mlandu ukuyenera kupitirira mpaka na Friday limene ndi pa 21 Novemba, ndipo cholinga chake ndichokuti mbali ya boma abwerese umboni wawo pa nkhaniyi. Apa VJ Kene anapempha belo koma akuti khoti lamukaniza beloyo ponena kuti VJ Kene ndi nsikana olakwiridwayo onse amakhala mudera limodzi, choncho kumupasa belo VJ Kene kumupangisa kusokoneza umboni pa nkhaniyi. Ati ponena kuti VJ Kene atha kukawanyengerera olakwiridwawo kuti nkhani ingotha. Komabe pa zonsezi polisi ikupempha amuna onse pofunsira mkazi aliyense pakuyenereka kuti azimuonesa kaye ID yake kuti asimikize zaka zake zakubadwa kuopa kupalamula mlandu ogonana ndi mwana. Iyi nkhaniyi ikufanana nakonso ndi ija ya Pwedo imene Pwedo analiso kugamulidwa mlandu ofanana ndi omwewo umene iyeyo anazembesaso mwana wa zaka zosakwana 18, ndipo pakupita kwa nthawi Pwedo anatulusidwa pa belo imene mulandu wake udakaliko mpaka na lero. Mbali ya boma amalepherabe mpaka na lero kutulusa umboni wawo kuti ndi mwana wa zaka zosakwana 18 mpaka na lero. Milandu imangoyimisidwa every time angapite ku khoti, mlandu choonadi chenicheni sichimadziwika. Pa peji ya VJ Kene walankhula kuti mwanayo ndikuti ndiokwana kale zaka zokwana 18 koma wayo makolo ake mwanayo akuti ayi mwana ndi wa zaka 15. Ndingakonde kwambiri kuti nkhani iti isatire bwino titamvesera mmene apolisi alankhulirapo pa nkhani yokhuzana ndi VJ Kene. Tiyeni video iti ionere mpaka na kumapeto chifukwa kumapeto konso ndili ndi zolankhula ziwiri zitatu. Zimayi amene anasadandaula kunena kuti mwana wace wamkazi yemwe ali nzace wa mwana amene anabwera naye kunokoyo sakupezeka pa khomo kuyambira Saturday tsiku lomwe linali ndi 2 pa 15, ndipo akuti sanabwere pa khomo kuzagona Saturday limenelo kuzafika Sunday mpaka na kuzafika Monday. Nthawi yonseyo kuti iwowa ali ndi thuka likiliki kuimbira foni abale ndi pafupifupi masiku atatu amenewo, pafupifupi ndi masiku atatu amenewo. Pamenepo kuti iwowa ali ndi thuka likiliki kuimbira abale ena ndi ena kuti mwina make kutheka kuti mwina mtsikana wawoyo akupezekera kumeneko, koma ndithu zinachitika ndithu monena kuti sizinali chonchonso yayi. Azibale onse anakana kuti amene sali kuno.
ndipo pamenewo ndithu amayamba nokufufuza ndithu kwa anzace amene amapita nawo ku sukulu ozindikiranso kuti ili mande ali ku sukulu kumene azipita ku sukulu ndi pamene nonso pano ndizotheka kutchula sukulu yomwe yakuphunzira kapena tintetezeso yonso tisayitchule tintetezeso mwanayi kumene akukhala koma ndi wa primary kumene akuchokera mwanako tisatchule dzina la mwana makolo ake tisatchule zimene tisatchule sukulu so tisatchule tinteteze mwana koma klasi yomwe ali tichule klasi likoza kutchula mwana ameneyo ndithu ndi wa standard 7 okay ku sukulu imeneyo chabwino ndipo ali ndi zaka zokwanira 15 okay yes ndipo adabwera kuno kudzadandaula nafotokoza ndithu kunena kuti mu ntchito yosaka mwana wawoyo kufufuza kuti kodi nkotheka zinthu iye ali kuti nzache uyu ndamene amayenda naye ndithu nzache waponda apa ndaponda namene anawuza mayache kuti sanabwerebe ameneyo nkutheka ndithu kuti ali kwa VJ Ken ndi nzake ameneyoyo wauza mayi ake yes mpameneyo amafunsa kuti VJ Ken ameneyo ndiye kuti mpamene tsikana kamafotokozera kuti ndi nzache wa iyeyo akumacheza kwambiri masiku ano kuti kunyumba kwake solendo ina wake ananditengera tinapita kumeneko ndithu limodzi namperekeza mzangayo amunafika kukhomo pake amayi aja mpena kuti no I think iwe datiye ku police mpamene amathamangira pano kudzachita report ndipo amene watinalandira kuno limenelo likhale lolemba pa 17 okay chabwino titalandira kuno ndithu tinakhala nawo pansi kuti timve kuti kodi makamaka dandolo lawo gwero lake kuti lili pati mpamene amatifotokozera kunena kuti mwana ameneyo anachoka ndithu Saturday pa 15 pa khomo kuchoka ndithu ngati kuti wapita kosewera ngati kwa anzake lokhala weekend koma nangodabwa kuti mpaka ndi usiku wonse mwana sanabwereso ndi pamene amamba kusakasaka kuti kodi ali kuti koma anadabwa ndithu kuti Sunday sanabwereso mpaka na Monday pamene amabwerano kuno kudzadandaula tsono ife titamva ndithu kuti khangati pakutchulidwa munthu amene mwina nkudziwa kuti mwanayo akupezekera kuti nthawi ngati imeneyi tinadzindikira kuna kuti dzina limene mukutchula ali ndilotchuka ndithu ndamukodziwika malimva VJ Ken logwirira ntchito yes koma lake lenini kukhala Kenneth Makina chabwino ndiye pamene no ife ndithu tinasakasaka poti anthu otchuka wasavuta kuwapeza makontakti awo pamene timapeza nambala ya bambo ameneyo ndipo tinamuichitira lamya ndipo iyeyo tinamupanga summon kuti adabwera kuno ku polisi ndipo nzibambo ameneyo ndithu sanachedwe anathamangira kuno ndipo anabwera ndipo tinamufunsa kunena kuti mtsikana ochedwa wakuti kumudziwa ili ndilolemba lomwelo lolemba limenelo ndipo amene ndithu amafotokoza kunena kuti mtsikana ameneyo ndithu dzina imene liline ndi mtsikana ameneyo ndikumudziwa anavomera chabwino okay ndipo tinamufunsa ndithu kuti mudziwa motani anafotokoza ndithu anamasuka ndithu ndikuti fotokozera kunena kuti ameneyo ndithu pa nthawi inoyi ndi bwenzi langa ndipo timakumana ndithu pakhomo pangaso amatani amabwera ulendo inaso anazabwerapo ndi ndani ndi nzakeyo alipompo tsikana wina uja ndimafuna timvese VJ Ken anavomera kuti ameneyo ndi ali bwenzi lake yes pamaso pa amayiwo komanso mwanayi kwa basi chabwino ndipo ife tinafunsa ndithu kuti titazindikira bwino lomwe kunena kuti kodi ubale umene akunena iyeyo kuti ulipo pakadali pano pakati pa iyeyo ndi mwanayi ndi ubale wa mtundu wanji ndipo mukucheza kwathu ndi iwowa bambowa anafotokoza ndithu kunena kuti ndi ubale ndithu woti ndithu wachibwenzi ubale ndithu ndipo kupanga admit kuti ndi chibwenzi chake mwanayi bwenzi ndithu okay ndipo ife tinafunsa kunena kuti bwenzi lanuyu ali ndi zaka zingati amadziwa pamene iwo amanena kuti bwenzi langa ali ndikudziwa ali ndi zaka 18 ali ndi zaka 18 ino umboni umene woti iyeyo ali ndi zaka 18 anakuonetsani iyeyo pozindikira kuti mwina ndi waku primary ali standard 7 komanso mwina kuchitira kunena kuti mwina akuonekera iyeyo pamene iwo amafotokoza kuti ineyo ndikaonekedwe kake ka iyeyo kama ndisandikayikisa nthawi zina ndipo ndakhala ndithu ndikumfunsa kunena kuti imeyo makamaka zaka zako ndi zanji makamaka chifukwa ni makhala kuvomereza kuti amakayikira kuvomereza ndithu kuti amakayikira anavomera ndithu kuti amakayikira kuti ndi wa 18 years amene wanavomera ndithu chabwino ndipo titafunsa ndithu kuti kodi mmene mumakayikiramo munapangapo kena kalikonse kuti mudzindikire kwenikweni mwamvemvemve kuti iyeyo nkukhala wa zaka zanji pamene iwo amanena ndithu kuti kumeneko sinafikeko komabe ndinangokhulupirira kuti wanena choncho ndiye kuti iyeyo zaka zake ndiziti ndi zimenezi mwina tili pompo ananena ubwezi wawo kuti akhala pa ubwezi kwa nthawi itali bwanji
VJ Ken ananena kuti ubwezi akhala pa ubwezi kwa nthawi bwanji nthawi makamaka yoti akhala kwa utali bwanji mwachindunji sanafotokozere bwino koma anangonena ndithu kuti adziwana ndithu timawiki tomweti posachedwapa. Tonsefe tamva mmene apolisi alankhulira, tonsefe tamva mmene zinthu zinakhalira, taonerera bwinobwino chilichonse mmene apolisi alankhulira. Koma nkhani ndi kumafunsafunso lakuti Mwanaidi anali standard, Mwanaidi anali klasi imene apolisi akutchula hii. Kukula konseku kwa mwanayi klasi yakedi inali imeneyi. Kodi ndizoona zimene makolo ake amwanayo akuyankhula? Sindikufuna kubweresa maganizo olakwika, koma ndikukhulupirira kuti VJ Ken iyeyo anali ndi upangiri onse ndi kuthekera konse kuzindikira kuti uyu ndi mwana, ndipo Mwanaidi mmene akuonekera ndi wazakadi zokwana 15. Moti makolo ake amwanayo pa khoti akatulutsadi umboni kuti mwanayo ndi wazaka zokwana 15. Ndikukhulupirira kuti nkhaniyi tikhala tikuyisatira bwino, tikhala tikukupasirani malipoti onse. Chimene ndingapemphe ndi kuti muchite subscribe. It's your boy Sam Mavita. Tonani mu video satira.